Pokoknya udah tipis ini guys. Masih ada airnya. Kopos. Gini deh bro mas. Ini semua lu. Tutup ya, tutup. Rocos. Oke guys, ini tinggal welding guys. Kita metode pengelasan 5F LB guys. Kelihatan dong? Kelihatan. Airnya kelihatan nggak dong? Enggak. Dah. Belum. Wes. Belum. Anjing panas. Mana? Udah pindah gue. Dah. Pindah dulu. Daping lagi.
liatin tuh. Bongkingnya orangnya tuh. Siap. Ngelesnya double. Ini Rena.